Laj tos dhau tsis txawj laib khiaus li na. Laj tos khiaus los ne. Yog ces mus noj mov thiab. Tim no twb yuav tsaus ntuj no ho. Tsaus ntuj tos tas pom 5 moos 6 moos. Tos khiaus. Tos khiaus. Yog tsuas muaj tib tug a cas no xwb los? Tus no twb ua zoo a, xoom npus npaj. Neb tuaj kawg nkauj los cov yawg? Tuaj pom nkauj, tuaj kawg nkauj. Ob txoj nkauj na. Pom zoo thiab ua tus tis rau na. Koj sim suab ntej kuv mloog soj. Nplaim txaj hlab, hlab siab hlab tswv kom kuv lub siab nco koj txhua hnub hmo, nco koj sib plob. Tau lawm, tau lawm, tsis tau, tau tau nkaus los kuv ua tsis khaub rau ntes. Koj tsev koj na, lwm zaus mam tuaj dua na. Li ntawd mas lwm zaus mam li tuaj ua dua. Koj txoj ne, hu kuv mloog soj, sim suab kuv mloog soj. Sim kuv txoj no. Kev hlub lub ncauj tsuas yog hais tau, tsis paub xyov nws yuav xaus hnub twg. Ntshai tsam wb kev hlub. Tau lawm, tau lawm, koj xwb, koj xwb tau lawm. Ua cas mas kuv suab twb zoo thiab na. Tsev, lwm zaus mam tuaj hu dua. Mus mus mus, sib pab. Ua ntawd thiab. Ua li los mas. Kuv mas kuv twb yog tus phaj no. Suab zoo li nej xwb, ua nees leej tsis tau. Sim koj soj. Kuv txoj, kuv mam muaj nkauj ntau, kuv tuaj paub ob txoj nkaus ho. Ib txoj. Tsis sim suab suab no mas. Ib txoj tias, koj nyob li cas lawm ho nkauj Hmoob, koj puas tseem nco wb kev hlub zog, yav ntuj thaum ub wb tau muaj los, kev hlub txog tog koj tsis nco kuv. Tau tau tau, koj yuav koj xwb, suab phem dhau na, hu nkauj rau dig dhau na. Tus hu zoo mus no na. Koj tsis ua rau tis, leej twg yuav ua rau tis na? Hu tsis zoo na koj na, suab phem dhau, mus tsev mus tsev mus tsev. Tsis zoo mas tuaj hu rau na. Ua rau tis kuv them nyiaj koj tib si na. Nej cov suab ko kuv ua tsis tau rau tis na, sib mus tsev. Yog dhau. Nyob zoo xwb. Hnub no muaj koj tib leeg tuaj xwb los hluas? Muaj kuv xwb. Cov hu kuv twb coob diam ne, twb muaj plaub tsib leeg cas tuaj ib leeg na. Li cas los yog koj tuaj xwb ces mam ua koj li, ua koj li ua ntej rau ib chim yog lawv tuaj mam ua li tom qab. Ua li mas, muaj kuv tib leeg ces ua kuv li xwb. Li ntawd, nkag hov muab kaw, koj mus kaw ntej. Nyob hov kaw seb suab li cas, qhov twg tsis zoo mam kho qab.